Azul, ansuf yis-wen, wansuf yis-went ɣer la revue de presse akini, neɣ d acu i d-tewwi tɣamsa ass-akini n 2 furar 2020, ad wen-id-nawi kra kan n wayen, l'essentiel n wayen d-tewwi tɣamsa, ladɣa ɣef wayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, i nettabaɛ, axaṭer nḥemmel-itt, axaṭer la région-nneɣ, axaṭer tḥemmlem-tt anda ma tellam. Donc, nebɣa ad wen-id-nawi d acu i d-wwin ass-akini iɣmisen Compétition akked Le Buteur, d wid yettnuzen s waṭas dakini di Tizi Uzzu, xas llan wid i d-yekkaten deg-sen, meɛna ḥemmlen ad ten-ɣren. Ad wen-id-iniɣ kan Le Buteur, mi ara taweḍ 10, ifuk di les kiosques, généralement les kiosques ur t-tafeḍ ara. Wakini d lɛalama belli ɣɣaren-t yimdanen, xas llan wid imahat i d-yekkaten deg-sen, meɛna nutni xeddmen leqdic-nsen, nekkni ad nexdem leqdic-nneɣ, kunwi diɣenni à vous de juger amek i tettwalim timsal. D acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini? Dɣa ma tebɣam ad nebdu s Le Buteur. Le Buteur yewwi-d ɣef Glody Kilongalonga. Voilà, Glody Kilongalonga, d wakini i d amyurar i d-tewwi la JSK. Akka tettwalim, Le Buteur yenna-d belli il est qualifié bac ad yurar di la JSK. Donc, d lḥaǧa yessefraḥen, l'essentiel ad d-yawi amkan-is, u diɣenni ad d-yettawi iswiyen, d waki nettqellib. Voilà. Dɣa ma newwi-d ɣef yiswiyen, dima di Le Buteur, shedren-d Ben Crifa. Ben Crifa i d-yennan belli ur nettserriḥ ara, d tlata tneqqiḍin i d-itteddun akked Nnehd, ilaq ad tent-id-nawi. Ilaq ad tent-id-nawi, akka i d-twalam dakini, ɛla ḥsab akken t-id-wwin di Le Buteur, aɣmis Le Buteur. Di tama-s, Compétition ur d-yewwi ara kan, yewwi-d ɣef wayagi diɣenni, yewwi-d ɣef umyurar akini Glody i d-recruti la JSK, akken d-yewwi diɣenni ɣef tlufa nniḍen icudden ɣer aheggi n terbaɛt la JSK i temlilit akini n Nnehd akked temlilit ara d-yilin contre le Stade Malien di Lmali, anda ara terzu la JSK waqila s yiwen n ttawil, tmesrifegt spéciale, un vol spécial d'après akken d-nnan yiɣmisen akini. Meɛna ayen d-yerran lwelha ass-akini imahat di Compétition, d awal i d-wwin ɣef aselway le club sportif amateur, donc Ayt Mulud, akka d-tettwalim dakini à la une, nseyya ad d-nreconstitue bac ad d-neṭṭef anat, anda i d-shedren Meftaḥ, u diɣenni wwin-d taqsiṭ anda qqaren belli, akka d-tettwalim dakini, les tentatives de destituer Ayt Mulud vouées à l'échec. Wwin-d, nnan-d, ɛla ḥsab i l'article akini i d-yekteb Mass Boumali, yenna-d belli c'est une alliance contre nature gar Mellal akk d Meftaḥ, meɛna ur telḥa ara l'alliance akini, ur tessaweḍ ara bac ad kksen neɣ ad sxedmen iɣeblan i Ayt Mulud. Ma di tama-s Mass Ḥanin Meftaḥ i d-tettwalim akka dakini, netta yesteqsa-t Compétition, yenna-d belli yemlal-d effectivement d Crif Mellal deg usensi Inurar, yemlal-it-id, yehder yid-s, mebla ma wwin-d d acu i f-ihedren. D acu kan, yenna-d belli lḥaqiqa yedda d yiwen umeddakel-is ɣer usensi neɣ ɣer l'hôtel Iturar, anda i d-yemlal Crif Mellal u iqeṣṣer yid-s, yehder yid-s. Umbeɛd yenna-d belli je suis membre du CSA, mais je n'ai jamais essayé de bloquer Ayt Mouloud. Ɛla ḥsab-is akken i d-yenna, yenna-d belli je suis membre, mais je n'ai jamais essayé de bloquer Ayt Mouloud. Ma tebɣam ad t-id-twalim akka dagini, ur ẓriɣ ara ma ad d-ibin, ma wen-id-ibin neɣ xaṭi, ur d-ittbin ara mliḥ waqila. Ben, dommage, voilà. U yenna-d ma yella imḍebbren ur sɛan ara le courage bac ad décider, yenna-d nekki zemreɣ ad décider. Voilà. Yenna-d diɣenni, yenna-d belli ur lliɣ ara d nekki d aselway bac ad ḥebseɣ l'Assemblée Générale n 11 furar. Yenna-d ur zmireɣ ara, meɛna-s ur zmireɣ ara ad tt-iḥbes, neɣ mačči d netta i d aselway, yesɛa deg ufus-is kra bac ad yeḥbes l'Assemblée Générale akini des actionnaires ara d-yilin ass n 11 furar, anda yezmer lḥal ad yettwabeddel le conseil d'administration, yezmer lḥal aṭas n leḥwayeǧ, u mazal lehdur yettkemmil ɣef wayakini di les réseaux sociaux. Ad nuɣal kan diɣenni ayen d-tewwi tɣamsa, ladɣa di ayen d-yewwi uɣmis, neɣ aɣmis Liberté, neɣ aɣmis aneɣmas Samir Lamari, yewwi-d d acu, acḥal yettwaxellaṣen yimyuraren, yewwi-d wid i d-wwin di lmerkaṭu-yakini exceptionnel i xedmen, yenna-d belli Kilonga Longa ad yettwaxelleṣ azal n 123 melyun di ccher ara yettwaxelleṣ, voilà, ɛla ḥsab akka t-id-yewwi Samir Lamari, nwala-tt di la page Facebook-ines, u yessufeɣ-it-id di Liberté normalement. Voilà, d taki d la revue de presse n wass-akini. Uqbel kan ad nemfaraq, ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet n tteswira, tteswira n tefsut uqbel lawan, tafsut uqbel lawan i tettwalim dakini, ṭṭfeɣ-tt-id di tlemmast n temdint. Tikini qqaren-asen ijeǧǧigen-agi, qqaren-asen tixlal n nnbi. Anda d tikini i d lɛalama n tefsut, imi ara tebdu, donc voilà. Ffɣent-d ass-akini, déjà walaɣ même aferṭeṭṭu deg umkan, axaṭer yeḥma lḥal, yeḥma lḥal, donc yuɣal-d lḥamu, d ayen ifi teǧǧuǧeg tefsa n tebḥirin neɣ les jardins publics dakini di Tizi Uzzu. Leɣla, leɣla ad d-nawi ula d les croissants ya ɛǧaba, ula d les croissants ya ɛǧaba wwḍen ar 20 idinaren, akka tettwalim les croissants akini, 20 idinaren tura i swan dakini di Tizi Uzzu, yuli, tuli ssuma-nsen, voilà, tuli ssuma n les croissants, lweqt ideg lxebz, iḥudd Rebbi, mazal-it yettnuz 10 idinaren i tbaguette, d ayen ay isemḥen wid ur yesɛan ara, au moins ad ččen aɣrum minimum vital, ayefki diɣenni soutenu par l'État, mazal-it 25 idinaren i tculliḍt neɣ i tculliḍt neɣ, voilà, un sachet de lait, 25 idinaren, d ayen yessemḥen imahat i wid ixuṣṣen ad sɛun d acu ara ččen, un minimum vital. Ad nfak s tteswira-yakini i d-wwiɣ daki di Tizi Uzzu, d yiwen akartyi ajdid i d-yennulfan, yettumɣur mkul ass, yettumɣur ar zdat, wakini yezga-d gar lotissement Buɛziz, ruḥ akkin, ama yella ubrid, abrid-agi yettawi, yetteffeɣ di lotissement Buɛziz, alamma yetteffeɣ alamma d tama n, amek i s-qqaren, n stade 1er novembre, annar umenzu n novembre, abrid-agi yettawi ar dinna. Aṭas ur t-yessinen ara, pour éviter ad tɛeddiḍ talemmast n ubrid, tzemreḍ ad tɛeddiḍ syakini. Yiwen ukarti mazal yettwabnu, irennu, yesɛa lqahwa-ines, yesɛa ula d parking arti-ines. Voilà. Hadi hiya, donc, d wakini, d taki d la revue de presse akk d kra isallen i wen-id-ḥawceɣ. Ad nuɣal, bien sûr, ɣef 9 bac ad d-nawi kra, ma yella kra d ajdid ɣef la JSK. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.